Restu mortais iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé rai kleur ona, sei fó impaktu ba iha rezultadu teste DNA. Daudaun ne'e restu mortais sira ne'ebé rai iha sala mortuáriu HNGV balun liu ona tinan 20. To'o agora governu seidauk iha planu atu halo teste DNA, tanba ne'e tuir xefe departamentu forensik HNGV, restu mortais ne'ebé rai ho durasaun tempu naruk liu, bele fó impaktu ba iha rezultadu teste DNA. Di'ak liu ne'e, ideál liu ne'e, ne'e sampel ne'e fresku. Ne'e, ne'e di'ak liu. Ne'e nia akurasi ne'e para atu hetan rezultadu perfeitu ne'e di'ak. Maibé, naturalmente, iha realidade la'ós hanesan ne'e. Balu ne'e ruin tiha ona, ahi han tan, sai tan tiha anar tiha ona. Ne'ebé, ninia klasifikasaun, difikuldade ne'e, tingkat kesulitan ne'e oioin, variedade ne'e boot. Ami akomoda sira hotu. Depois prezerva, rawat hela. Ita la hatene ba oin ne'e halo sá, ne'e sira governu, maka sira ninia desizaun ne'e, nia foti para atu halo tratamentu ba sira. Mas hanesan foin daudauk ita rona Ministru Ansoro ko'alia katak governu seidauk iha planu ida, se la sala, nia ko'alia seidauk iha planu ida para atu oinsá halo identifikasaun ka atu halo restus mortais ne'e, prontu ita hein de'it. Ita mantein nafatin, ami hein nafatin, mantein nafatin ami dispozisaun akomoda i prezerva sira. Ha'u beibeik ona hatete. Ita-boot sira bá haree loker sira kotuk ne'ebá ne'e kan, loker ne'e bele atus. Bele to'o bele 100. Mas problema ne'e iha 100 nia laran ne'e, loker ida bele iha ruin tu, rua ka tolu iha laran. Ne'ebé, i depois, segundu tan, tenke ser halo fali distinsaun, tanba ita seidauk hatene ruin ema nian ka, animál nian ka, tanba ba foti hotu mai mak ita ne'e. Portantu, ita labele uza númeru ida fiksu, ha'u dehan labele uza númeru ida fiksu, ita uza estimasaun. Ao longo de 200 até 300 tal restus mortais mak ne'e. Ida-ne'e maka orsida presiza prosesu identifikasaun ida ne'ebé mak kle'an liután para atu bele deskobre buat sira-ne'e, halo separasaun, depois oinsá mak identifika para to'o iha prosesu finál. Antes ne'e ekipa konjunta forensik Hospital Nasionál lori ona restu mortais saudozu Lindo da Costa Olokasa ba halo teste DNA iha Surabaya, Indonézia, no rezultadu konfirmadu restu mortais ne'e mak saudozu Olokasa. Nune'e ekipa forensik Hospital Nasionál entrega ona restu mortais saudozu Lindo da Costa Olokasa nian ba família. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.